Siamai, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Fan yma, dwi'n mynd i barhau gyda'r cyflyn neu prosiect lle dwi'n yn amcanu i creu yr app gyda'r tudalen HTML sydd yn rhedeg yr cod ysgrifennu union yn y cod HTML ac hefyd union yn JavaScript ac i'w rhedeg fe union yn y gwrthrych o'r WebView yn yr Android app. Felly, oedd wrth yr fideo diweddaraf, wrth yn wedi darganfod oherwydd wrth yn defnyddio taflun neu diwylliad o'r prosiect oedd gyda fe y modd neu y math oedd yn yr gweithrediad gwag neu empty activity. Felly dwi'n meddwl dyna oedd y rheswm pam wrth ni'n methu i rhedeg neu i creu yr app gyda'r dudalen wefan sydd yn arddangos. Felly nawr, dwi'n mynd i creu yr ail prosiect neu taflun o'r newydd. Felly fan yma, rydyn ar y dechreuad o'r sgrin ar gyfer Android Studio neu Android ystudfa neu Android darlunfa. Felly dwi'n mynd i pwyso ar y botwm ar gyfer y prosiect newydd fan yma, ac wedyn yn y trachna diwedd yr prosiect ar gyfer gweithrediad gwag fel rydyn yn gwneud o blaen yr un fan yma. Dwi'n mynd i dewis yr un fan yma, sef yr un gyda'r gweithrediad olygfeydd sylfaenol o'r hwn fan yma, ac wedyn mynd i glicio ar y botwm nesaf, ac wedyn dwi'n mynd i rhoi yr enw'r o'r taflun, sef test project 2. Ac wedyn mae'r enw'r o pecyn ar gyfer y taflun fan yma, test project 2, ac wedyn ar gyfer y llewliad o'r taflun fan yma, dyma fe yn y bygell fan yma, ac wedyn ar gyfer y iaith oglenni, mae gyda ni y diwylliad o Kotlin neu Java. Felly, ar ôl ychydig o'r achwiliad ar yr pwnc fan yma, dwi'n wedi darlgod nid ydy'r iaith Java yn ei gostyngiad neu'r iselhawyd, oherwydd rydyn wedi clywed y newyddion ynglyn â'r mae'r Google yn eisiau i efallai rhoi ambell mwy o'r blaenoriaeth i'r iaith Kotlin ar gyfer iaith raglenni ar gyfer yr Android Studio, ond dwi'n meddwl nid ydy'r hynny yn wir. Yn diweddar, roedd gyda ni beth rydyn yn galw y greidl. Roedd hyn wedi ei ysgrifennu union yn y iaith Java yn y dechreuad, ond nawr mae'r hwn wedi ei ysgrifennu union yn y iaith Kotlin, ac wedyn fel ydych chi'n gweld ar y diwylliad ar y gweled fan yma, maen nhw'n dweud mae'r Android ystudfa neu darlunfa neu studio yn argymell yr un sydd yn ei ysgrifennu union yn Kotlin. Felly, rydyn mynd i diwys hynny, ond os rydyn yn edrych ar y diwylliad ar gyfer y iaith, mae'r iaith Java yn dal ei hollol yn ei cynhalwyd yn cwbl chwer. Felly, dwi'n mor cyfarwydd gyda yr iaith Java yn y trachta Kotlin. Dwi'n mynd i dewis y iaith Java ar gyfer y taflun fan yma, ac wedyn gyda'r iaith yn Java ac wedyn gyda'r iaith ar gyfer yr cyfrifiadaeth ar gyfer y adeilad o'r app, dwi'n mynd i dewis un ysgrifennydd ar gyfer Kotlin, oherwydd mae'r hyn yn ei argymellwyd. Ac wedyn, dwi'n mynd i dewis ar y botwm i orffen fan yma. Ac nawr mae'r Android ystudfa yn cenedlu yr cod ar gyfer y taflun fan yma. A dyna ni. Nawr, beth dwi'n mynd i wneud nawr fel troed nesaf yw i cydbyntaru yr hwn neu i rhedeg yr hwn union yn yr amgylchiad prawfholi trwy clicio ar y botwm fan yma i'w rhedeg. Oherwydd rydyn yn newydd wedi creu taflun, felly fe bydd hwn yn cymryd amser i cydffurflethu y taflun, fel maen nhw'n dweud ar y gweled fan yma. Maen nhw'n dweud greidl, maen nhw'n dal yn cydffurflethu y tafluniau neu'r prosiectau
ac os ydych chi'n clicio ar y bar fan yma, felly dyma'r cyflwr diweddaraf ar sgwrs fan yma. Felly, dwi'n mynd i adael hwn oherwydd fe byddai hwn yn cymryd efallai 5 munud i 10 munud. Felly, dwi'n mynd i ddychwelyd ar ôl hynny. Felly, ar ôl aros o ddeutu 5 munud, nawr mae gyda ni yr saeth sydd yn pwyntio at cyfeiriad o'r dde nawr yn lliw gwerth. Felly, dwi'n meddwl yr un nawr yn gallu clicio arno fe i'w rhedeg yr app email yn ymgylchiad proffholiad, fel hwn. Ac nawr mae'n eto yn adeiladu yr cyfrifiadaeth ar gyfer yr app. Felly, unwaith eto, efallai fe byddai hyn yn cymryd o ddeutu 5 munud arall. Felly, rydyn mynd i dachwyd ar ôl hynny. Nawr, ar ôl o ddeutu 5 munud arall, roedd yr adeiladiad wedi gorffen. Felly, nawr mae gyda ni y llun o'r app fan yma, neu yr ffôn fan yma ar ochr dde, ac nawr mae'n yn dechrau yr app i mewn yn yr llun ar y ochr dde. Felly nawr os ydyn yn mwyhau neu llydanu llun fan yma, dyma'r app ac mae'r hwn yr patrwm lun ar gyfer yr tablu'n dechreuedig sydd gyda fe yr golygfeydd sylfaenol. Felly, os ydych chi'n clicio ar y botwm fan yma, mae'n hwn yn ein cymryd i'r dudalen nesaf, fel hwn, ac wedyn, os ydych chi'n clicio ar y hwn fan yma, mae'r hwn yn ein dychwelyd i'r dudalen gyntaf. Felly, os yn eisiau i gael yr app, rydyn gallu clicio ar yr botwm fan yma gyda'r sgwar i mewn yn y lliw coch. Ac wedyn, os ydych chi eisiau i gael yr taflu panel fan yma, ydych chi'n gallu clicio ar y llinell yn orweddol ar gornel yr dde uchod, fel hwn. Wedyn, os ydych chi'n dychwelyd i'r tudalen ar yr wefan swyddogol ar gyfer yr Android, ar gyfer y datblygwyr Android ar y cyfeiriad developer.android.com, ac wedyn /develop, /UE, /views, /layout, /web apps, /WebView. Felly mae'r hwn yn esbonio i ni sut i adeiladu yr appiau ar gyfer yr wefan drwy defnyddio gwrthrych WebView. Felly, os ydyn ni'n edrych ar y gyntaf droed fan yma, y gyntaf mae angen i ni i mewnysod llinellau fan yma i mewn yn yr ffeil gyda'r enw build.gradle.kts oherwydd ydyn yn defnyddio corllun ar gyfer yr ffeil ar gyfer yr cydffurfyddiaeth. Felly, ydyn ni'n gallu copio neu datblygu y llinellau drwy clicio ar yr eicon fan yma gyda'r dwy dudalen, fel hwn. Ac wedyn, yn ôl i mewn yn y taflu'n, os ydyn yn llydanu yr pregell fan yma gyda'r enw Gradle Scripts, neu ysgrifau Gradle, ac wedyn edrych ar gyfer y ffeil gyda'r enw build.gradle.kts, mae'r ddwy ohonynt fan yma, yr un fan yma, gyda'r cymwysiad fel hwn, ac yr ail fan yma. Felly, dwi'n meddwl mae'r hwn yn edrych yn fwy obeithiol. Felly, os ydyn ni'n torchi lawr i'r rhaniad fan yma, mae gyda ni y llinellau sydd yn dechrau gyda'r un gar, sef implementation. Felly, wrth yr fideo diweddaraf, dwi'n meddwl y gar cymrydog ar gyfer y gar Saesnig implementation yw rhywbeth fel mewn lleniodaeth. Felly, os ydyn ni'n clicio i mewn yn yr rhaniad fan yma, ac wedyn i lidio mewn yn y lle, fel hwn, ac wedyn ydyn ni'n gallu dihatru llinellau ar y dechreuad o'r rhaniad fan hwn, oherwydd mae'r gar dependencies eisoes yn bodoli, ac wedyn ydyn ni'n gallu
llenyddu llinell yn daclus fel hwn. Wedyn yr unwaith gallu archib y ffel trwy pwyso ar y botwm A, Ctrl S neu Rheol S. Hefyd, dwi'n mynd i mewn ysod y swyrbau i nodi lawr ble o'r ni'n wedi gwneud yr newidiadau fel hwn fan yma ar yn mynd i mewn ysod y dyddiad o heddiw. Ac wedyn, os ydyn yn symud i'r troed nesaf o'r dudalen wefan, ac wedyn mae angen ni i mewn ysod yr llenellau hyn i mewn yn yr ffel ar gyfer yr cynllun o gosodleoedd trwy clicio ar y botwm ar gyfer i'w copio mewn yn y doced fwrdd, ac wedyn i'w gludo mewn. Felly anglyn ar y ffeiliau ar gyfer yr cynllun o'r gosod le, dwi'n meddwl mae'r rhain yn bodoli mewn yn bygell gyda'r enw res ar gyfer resource neu adnoddau. Felly ar gyfer yr gosod le cynlluniau, yr hynny'n gallu ei canfod mewn yn y bygell gyda'r enw layout neu gosod le. Ac wedyn, yr un sydd yn berthnasol i ni yw yr un gyda'r enw activity tanllell main fan ymar, neu gosodiad tanllell prif.xml, fel hwn. Ac wedyn, os rydyn ni eisiau i adolygu cod tadiad XML ar gyfer gosod le cynllun fan yma, rydyn ni'n gallu declicio ar y panel fan yma sydd yn arddangos llun o tudalen, ac wedyn dewis i go to XML neu mynd i'r XML, ac wedyn dyma fe y cod tadiad XML ar gyfer y cynllun. Felly yna fe, rydyn ni'n gallu gludo mewn y cod ar gyfer y WebView. Felly, ar ôl ychydig o'r dadansoddiad, dwi'n meddwl dwi'n mynd i gludo yr cod ar gyfer yr WebView i mewn yn yr ffel yma gyda'r enw fragment underscore first neu dart neu dartnight neu dertnin fan yma, canllech ac wedyn cyntaf, ac wedyn dwi'n mynd i'w gludo i mewn yn isod i'r cod ar gyfer y botwm fan yma, fel hwn. Dyna ni. Felly, y bydd yr WebView yn arddangos yn isod i'r botwm. Unwaith eto, dwi'n wedi mewn osod y dyddiad hynny fan yma ar gyfer y nodiad, ar gyfer y newid fan yma, ac wedyn ar gyfer y troed nesaf, rydyn gallu dychwelyd i'r dudalen wefan. Felly, mae angen ni i copio i mewn i'r doced ffordd llinellau fan yma, ac wedyn i'w lido mewn yn yr ffel cod tadiad ar gyfer Java, ac dwi'n meddwl mae'r hwn yn bodoli i mewn yn y bregell fan yma, gyda'r enw main activity neu gweithrediad prif fel yma. Felly, dyma'r cod tardiad ar gyfer yr gweithrediad mewn yn y gweithrediad prif. Felly, dyma'r swyddogaeth ar gyfer y digwyddiad o'r creiad o'r app. Felly, dwi'n mynd i gludo y cod mewn ar y gwelod o'r swyddogaeth neu'r ffythiant fan yma, fel hwn. Dyna ni. Nawr gyda'r geiriau mewn yn y lliw coch, rydyn gallu cychwyfannu o gwmpas yn uchod iddyn nhw fel hwn. Felly, fan yma, rydyn gallu mewnforio y dosbarth ar gyfer WebView wrth pecyn WebKit fel hwn. Ac wedyn, ar gyfer cyferiad o'r dudalen wefan, rydyn gallu newid hynny i'r google.com fel hwn, ac HTTP i'r HTTPS. Felly nawr, os rydyn achub y ffel, trwy pwyso ar y botwm A Rheol S, ac wedyn i clicio ar yr botwm fan yma hefyd ar y brig. Mae'r saith gwerth wedi ei weithredwyd. Felly dwi'n meddwl mae angen i ni i blendeithio i'r troed nesaf
i mewn yn y dudalen wefan. Felly dwi'n meddwl mae angen i ni i ychwanegu llinellau hyn i mewn yn yr ffail arall. Felly os rydyn yna yn clicio ar icon i'w deiblygu i mewn yn y doced bwrdd. Ac wedyn, os rydyn yn borthwylio i'r bygell manifests fan yma, neu'r arddangosiadau, felly clicio ar yr ffail fan yma, Android Manifest neu Android arddangosiad.xml, felly rydyn yn gallu gludo yr llinellau fan yma, ac wedyn i dihatru yr tag fan yma, ac hefyd y cae tag fan yma ar gyfer yr manifest oherwydd mae'r rhain yn eisoes ei bodoli i mewn yn y ffail fan yma. Nawr, os rydyn yna unwaith eto yn archif y ffail, ac hefyd rydyn yn gallu mewnosod sylwebau hefyd gyda'r dyddiad o heddiw. Ac wedyn nawr, os rydyn yn clicio ar yr app fan yma ac wedyn fel hwn, neu ar y 3 dot fel hwn, ac wedyn adeiladu, ac wedyn clicio ar redig ar y gwaelod fan yma, neu mae angen rhaid i ni i synchroneiddio fel hwn, neu cyd amsereddio, ac nawr mae'n adeiladu greidl unwaith eto, ac nawr mae gyda ni ar gael y botwm gyda'r saeth yn werth. Felly rydyn yn gallu clicio ar fe i redig i mewn yn yr amgylchiad o'r diwallu neu dadfrifodi. Ac nawr mae'r panel ar yr ochr dde yn arddangos gyda'r llun o'r ffôn symudol gyda'r app naw yn ei agor. Felly nawr, os rydyn yn edrych ar y cyntaf dudalen, felly nawr mae'r WebView yn arddangos oherwydd nawr mae gyda ni tudalen Google fan yma sydd yn arddangos. Felly mae'r WebView nawr yn gweithio yn dda. Felly os rydyn nawr eisiau i atal yr app fan yma, rydyn yn gallu clicio ar y botwm gyda'r sgwâr coch fan yma. Felly, i mewn yn y fideo diwethaf, dwi wedi creu yr ffel dudalen ysgrifennu i mewn yn iaith rhaglenni HTML ac JavaScript gyda'r enw helloP.html gyda'r botwm fan yma gyda'r geiriau cliciwch fi, a phan dwi'n yn gwneud hynny, mae'r neges fan yma sydd yn dweud helloP yn arddangos. Felly beth dwi'n eisiau nawr yw i ychwanegu ac hefyd i ysodi yr ffel dudalen fan yma i mewn yn yr app. Felly, i mewn yn y ffel ar gyfer yr main activity, os ydyn edrych ar yr cod fan yma, lle mae yn llwytho yr URL gyda'r cyfeiriad google.com, dwi'n eisiau i alasod hynny gyda'r dudalen ysgrifennwyd o blaen gyda'r enw helloP.html. Felly, ar gyfer hyn, mae angen rhaid i mi i creu yr pegell gyda'r enw assets, neu'r medianadaeth, neu'r iddo. Felly, os dwi'n yn clicio ar pegell yn uchod, ac wedyn os dwi'n nawr yn dewis new neu newydd, ac wedyn yr pegell fel hwn, a wedyn i rhoi yr enw assets fel hwn. Felly mae angen rhaid i mi i ddewis yr enw yma gyda'r rhywbeth SRC, main, assets fel hwn, a dyna fe. Nawr dwi'n yn gallu clicio arno fe i'r agor, i mewn yn yr Explorer. Fel hwn, i ddewis open in neu agor i mewn, ac wedyn i ddewis Explorer neu arloeswr, fel hwn. A dyna ni.
Felly dyma'r pregall, ac wedyn dwi'n yn gallu plisgo mewn tudalen HTML ysgrifennu o blaen. Felly, oddi wrth yr pregell fan yma i'r un fan yma, sef yr un sydd dan y llwybr o'r test project 2, ac wedyn up, ac wedyn SREC, ac wedyn main, ac wedyn assets. Ac wedyn union yn yr amgylchiad datblygiad, dyma fe nawr, yn hynny'n symudol yn arddangos union amdan yr pregall assets. Nawr dwi'n gallu newid yr cyfeiriad o'r tudalen. Felly dwi'n mynd i swyfu mas y llinell fan yma, ac wedyn i ychwanegu un yn newydd, ac wedyn gyda'r cyfeiriad o'r gyntaf yn ytrach nag HTTPS, rydyn yn mynd i defnyddio ffeil, ac wedyn yr llawn wahanol, ac wedyn blaen slaes, a wedyn Android, ac wedyn dadlell assets neu iddo, neu medynadaeth, ac wedyn yr enw'r o'r ffeil, sef hello byd.html. Nawr dwi'n mynd i pwyso ar yr rheol S i'w achub y ffeil, ac wedyn mae gyda ni rhywbeth gyda'r light bulb neu boglin golau fan yma. Ond nawr mae'n wedi diflannu. Nawr, os ydyn clicio ar yr botwm uwchradig, unwaith eto os ydyn clicio ar yr botwm fan yma ar gyfer yr boglin golau fan yma. Felly mae gyda ni rhywbeth fan yma. Wedyn dwi'n gallu clicio ar yr saeth gwyrth uwchradig, fel hwn. Ac nawr mae'r yn rhitho yr app sydd yn dechrau. Ac nawr mae'n dweud nid ydy'r tudalen ar gael. Felly mae'n dweud oherwydd y mynediad wedi ei gwarchard, dwi'n meddwl mae angen rhaid i ni i rhoi yr caniatad i hygyrchu yr ffeil. Felly, ac wedyn, os ydyn yn mynd i'r codtadiad ysgrifennu union yn y Java gyda'r enw main activity neu'r gweithrediad prif, wedyn os ydyn yn glido mewn y llefan yma sydd yn cyrchu y gosodiadau oddi wrth yr WebView gyda'r enw mae WebView fan yma. Felly mae angen i ni i'w mewnforio y dosbarth fan yma gyda'r enw Web Settings, fel hwn. Rwy'n clicio ar y gyswllt fan yma. Nawr, os rydyn yn ychydig y ffeil, unwaith eto, trwy pwyso ar y rheol S, ac wedyn clicio ar saeth gwyrth, fel hwn. Ac wedyn i aros ychydig o funudau. Nawr, mae'n lansio neu llwyfan cychwyn yr app. Nawr, mae'n arddangos y dudalen. Nawr, mae'n arddangos neges gwall sydd yn ychydig yn wahanol. Nawr, mae'n dweud mae'r URL neu'r cyfeiriad o'r dudalen wefan yn adnilys, invalid. Felly, os ydyn yn edrych ar y cod taddiad fan yma, mae gyda ni cyfeiriad o'r ffeil ac wedyn y llawn wahanol ac wedyn dwbl blaen slaes. Felly, dwi'n meddwl mae'r hwn yn angen i fod yn traffic blaen slaes fel hwn. Felly nawr, os ydyn yn achub y ffeil ac eto yn clicio ar saeth gwyrth, ac wedyn i achros, a dyna'r botwm cliciwch fi, ac os dwi'n yn gwneud hynny, does dim byd yn digwydd, oherwydd dwi'n meddwl nawr mae angen i ni i gweithredoleiddio JavaScript union yn y cod taddiad. Felly ar gyfer hyn, yn ôl ar y tudalen swyddogol ar gyfer datblygwyr ar Android, mae angen i ni i gweithredoleiddio yr
gosodiad ar gyfer y JavaScript I fod yn wir. Felly rydyn ni'n gallu copio y llinell fan yma, fel hwn, ac wedyn i'w gludo mewn yn y ffeil fan yma, ac wedyn i'w hypib fel hwn, ac wedyn nawr, os ydyn yn clicio unwaith eto ar yr saeth gwerth, a dyna ni, dyna'r botwm cliciwch fi. Nawr, os dwi'n yn gwneud hynny, felly unwaith eto, ar gyfer hyn, mae angen ni I ychwanegu gosodiad ychwanegol I mewn yn y cod dyddiad, sef yr hwn fan yma, I ysodi yr gwestai ar gyfer yr Chrome I fod gwestai Chrome fel hwn, ac wedyn mae angen I mewnforio y dosbarth unwaith eto, ac wedyn I achub y ffeil, ac wedyn unwaith eto I clicio ar yr saeth gwerth. Ac nawr unwaith eto mae gyda ni botwm cliciwch fi, a nawr mae'r neges yn arddangos. Felly mae'n yn tebyg, mae popeth yn gweithio yn dda, felly y cam nesaf yw I gynhedlu ar ffeil APK oddi wrth y taflen fan yma, ac wedyn yw copio I mewn yn fy ffôn symudol go iawn, ac wedyn I rhedeg hynny ar fy ffôn. Ac efo hyn, dwi'n mynd I clicio ar y barau ar gornel yr chwith uchod, ac wedyn I dewis ar diwylliant ar y brig I gynhedlu yr sibwrn neu byrnaid wedi ei llofnodwyd fel hwn, ac wedyn dwi'n mynd I dewis yr APK fan yma, ac wedyn dwi'n mynd I dewis yr llwybr ar gyfer yr ffeil ar gyfer y allwedd, y storfa, a wedyn I clicio ar y botwm nesaf, ac wedyn I dewis y rhyddhad, a wedyn I aros ar gyfer y genhedliad neu cyfynteriad o'r ffeil APK. Dyna ni. Roedd hynny yn cymryd o 5 munud. Wedyn, dwi'n mynd I clicio ar gyswllt I leoli yr ffeil APK, ac mae'n bodoli fan yma. Dyna fe. Felly dwi'n mynd I copio hynny I'm ffôn symudol. Felly dwi'n mynd I cysylltu fy ffôn symudol nawr gyda'r fy gyfrifiadur trwy'r cordyn USB. A dyna fe. Mae'n gysylltwyd. Ac wedyn dwi'n mynd I lusgo y ffeil APK I mewn yn y bygell ar gyfer y llawrythiad, fel hwn. Felly dyma'r ffeil APK fan yma I mewn ar y bygell ar gyfer y llawrythiadau. Felly dwi'n mynd i'w clicio arno fe, ac wedyn I ddewis I mewn-sefydlu, ac wedyn I dewis I sganio yr app, ac wedyn I dewis i'w mewn-sefydlu, ac wedyn I dewis i'w agor. A dyna ni. Nawr mae gyda ni y botwm cliciwch fi, ac dwi'n mynd i'w clicio arno fe, ac nawr mae gyda ni y neges Hello Byd. Felly, rydyn ni wedi yn llwytho I gyfyndaru ar APK ac I sefydlu yr app I mewn yn yr ffôn symudol ac wedyn i'w rhedeg. Dyna ni I gyd ar gyfer y fideo hwn. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau a yn ein canfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saf ac yn iach a hwyl.